Ar ddiwrnod clir o gopa'r Wyddfa, ydych chi'n gallu gweld yr rhan fwyaf o ogledd a chanolbarth Cymru, yn ogystal â Iwerddon, Ynys Manaw, Lloegr ac yr Alban. Ond 10 milltir lawr lôn da ni'n mynd rwan at yr odds i weld nhw'n perfformio fel hyn am byth ar lan arfennau yn ystod Gwyl Felin heli. Bod pan wyt ti'n hyn, lle t'isio ffitio o fewn y llun, efo'r darna bach gwyrdd sy'n tynnu chdi lawr, efo'r linell bach wen sy'n gwneud y bendin fawr. Gai aros fel hyn am byth yn cyfrifoldeb, dim math o ddiddordeb. Aros fel hyn am byth, dim achos poeni, dim achos sydd wedi. Bod pan wyt ti'n hyn, lle t'isio ffitio o fewn y llun, ti'n gwybod yn iawn lle ti'n mynd, ti'n dilyn y llwybr, cil fy ffrind. Gai aros fel hyn am byth yn cyfrifoldeb, dim math o ddiddordeb. Aros fel hyn am byth, dim achos poeni, dim achos sydd wedi. Aros fel hyn am byth yn cyfrifoldeb, dim math o ddiddordeb. Aros fel hyn am byth, dim achos poeni, dim achos sydd wedi. Aros fel hyn am byth yn cyfrifoldeb, dim math o ddiddordeb. Aros fel hyn am byth, dim achos poeni, dim achos sydd wedi. Aros fel hyn am byth yn cyfrifoldeb, dim math o ddiddordeb. Aros fel hyn am byth, dim achos poeni, dim achos sydd wedi. Gai aros fel hyn am byth yn cyfrifoldeb, dim math o ddiddordeb. Aros fel hyn am byth, dim achos poeni, dim achos sydd wedi. Aros fel hyn am byth yn cyfrifoldeb, dim math o ddiddordeb. Aros fel hyn am byth, dim achos poeni, dim achos sydd wedi. Aros fel hyn am byth yn cyfrifoldeb, dim math o ddiddordeb. Aros fel hyn am byth, dim achos poeni, dim achos sydd wedi. Aros fel hyn am byth yn cyfrifoldeb, dim math o ddiddordeb.
diddordeb. Aros fel hyn am byth, dim achos poeni, dim achos I fedi. Wel bois, mae wedi bod yn hall llwyddiannus iawn i chi ac yn prysur ofnadwy dydi? Yndi. Mae wedi bod yn brysurach na da ni erioed I gael o blaen, dweud gwir. Nathon ni Glastonbury am yr ail waith lenni, oedd hwnnw wastad yn hwyl. Wel ia, achos mae Glastonbury yn un o wyliau mwyaf enwog o byd, dwi'n siŵr dydi. Hwna'n dipyn o beth I chi gael eich gofyn I ddod yn ôl am yr ail flwyddyn hefyd I perfformio yna. Oedd yn wych. Oedd y sgêl y lle, mae'n anferthol. Fedri di ddim gweld bob dim, mae o'n amhosib. Na, oedd o'n anhygoel. Oedd o'n anrhydedd I ni hefyd, achos oedden ni'n gwybod na Emily Evis nath ofyn I ni ddod yn ôl am yr ail waith. Oedd hynny'n beth braf I wybod. A hi y ddynas sy'n trefnu'r wyl, ia? Merch Michael Evis, y bi ar wyl, a wedyn ffrindig gora fanna. Wel, nôl mis Ionawr hefyd, nathach chi gael dipyn o lwyddiant efo sengl nathach chi ryddhau, sef City's Heart Keeps Burning. Nath hwnna fod yn download o'r wythnos yn NME, mae hwnna'n dipyn o beth I chi hefyd yn dydi? Do, hwnna fy'r un Saesneg gynta I ni ryddhau y radios o felly. Wedyn, nath o lot mwy o lwyddiant na oedden ni wedi ddisgwyl, dweud y gwir, do? Oedd, dwi'n meddwl o beth braf iawn bod gymaint o bobl yn cwmpas Brydain I gyd yn gallu gwrando ar cerddoriaeth ni. Chi'n byw y freuddwyd ar y funud, ydych Glastonbury, Wakestock, sengl yn NME, mae o'n... Elin, da ni wastad yn byw y breuddwyd. Mae'n dod mor naturiol I ni eto. Mae jyst mor hawdd. Glastonbury, fydden ni yna eto flwyddyn nesa. Wedyn, fydden ni jans go dda fydden ni ar y pyramid flwyddyn nesa, beth bynnag.